Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Adai hrơi Khua tal 16 amăng thun đăo thun C. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka mă mơ̆ng 1 truh pơ 38 truh kơ 41. Kơplah Ñu rơbat nao, Yêsu mŭt amăng ha boh plơi anŭn. Sa čô bơnai anăn Martha čơkă Ñu amăng sang. Bơnai anŭn hmâo sa čô adơi đah kơmơi anăn Maria. Ñu dŏ ƀơi tơkai Khua hăng hmư̆ hiăp Ñu. Pơ Martha wơl kơhnual bruă ngă na lu lin. Ñu rai jĕ hăng laĭ: Ơ Khua, Ih ƀu pơngăt ôh hă kơ adơi kâo gơ̆ lui hơjăn kâo pơwih pơwang? Laĭ bĕ kơ gum akâo đa. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ơ Martha, Martha, ih hơning hăng pơngăt kơ lu tơlơi đơi. Ha sa tơlơi đôč hmâo yua. Martha ruah laih ha klah hiam hăng ƀu hmâo hlơi amra mă hĭ ôh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Tal sĭt mơ̆n, kal tơlơi mă tah lĕ ñu čih mơit ƀăng trôm hră. Kơ ta ƀăng tơlơi, hmâo tơlơi yôm. Tal sĭt mơ̆ mơ̆n, ơ adơi amai adơi ayŏng ah. Tal lĕ mơ̆ mơ̆n, kơplah weh anŭn Yêsu rơbat ƀăng boh plơi. Djŏp tui tui ñu nao yơh ƀăng ƀôn lan ta. Samơ̆ mơ̆ Martha anai mơ̆n ñu čơkă ñu khăp kơ Khua Yang. Kal lĕ mơ̆ mơ̆n, kal lĕ mơ̆ adơi ñu jing hĭ mơ̆ lĕ. Kal lĕ đa tui, đa ôh tui ôh. Kal lĕ ană mơnuih ta anai hrup mơ̆n. Kơ bruă ngă, Yêsu čih mơit laih ƀăng trôm hră ta. Ñu jao laih kơ ta, samơ̆ ta ngă bruă ôh tui ôh. Samơ̆ đa tui, đa ôh tui ôh, hŭp hăm kơ bruă mă pơkŏn. Anŭn yơh ñu laĭ. Hlơi ƀing tui, đa ta pơngăt ta, tơdah ñu ta pơngăt. Ta ngă tŏ, ta hiam, ta mơak. Yêsu ñu dŏ hrŏm hơbĭt kơ ta nao. Tơdah ta ngă ôh hiam, ngă ôh mơak, ôh tui ôh, Yêsu samơ̆ sĭt ta pơngăt yơh, pơngăt jua ta. Ta, tơlơi hơdip ta. Anai ñu laĭ anŏ hă ta, tơdah ta gir, bruă gơ̆t arăng trŭn ta phải ngă tui, hiam, mơak yơh ƀơi drơi jăn ta. Tơdah ta ngă ôh tui ngă hiam ôh, jing hĭ yua ta lĕ ôh gưt ôh kơ Khua Yang. Lui hĭ abih Khua Yang, hŭp hăm kơ bruă ngă, anŭn yơh ta huĭ pơmă. Ƀơi hrơi ñu ruah ta. Drơi jăn ta anai hŭp hăm yua ta lĕ ngă bruă yơh, mơak yơh, tui čeng tui hyu. Samơ̆ ƀơi hrơi ñu ruah ta. Tơlơi kơnăm mơ̆t hăng tơlơi hiam, tơlơi klă, ƀuh yơh, hrơi tui jơnuk ñu ruah ta. Kah lĕ bơni kơ adơi amai hăng ƀing anai ayŏng adơi, kah lĕ kơ ƀing dŭm anŭn yơh. Amen.